Aku tak masukin motor dulu. Lanjut. Jadi kali ini aku beli durian. Jadi kita mau buka durian dulu. Mukbang durian dulu ya. Udah, halo guysnya. Tentang labu di atas sudah terpanen ya. Jadi kalian jangan nanya terus. Bentar ya teman-teman. Jadi aku mau gunting dulu ini ya. Bentar, sabar. Bersabar. Taleknya. Wush. Guys, sakit sekali. Oke, sekarang kita akan potong. Biarin saja, kita duluan memotong. Aku belajar memotong ya. Bentar, saya masih anak kecil loh. Tuh, sakit sekali. Aku nggak pernah buka ini. Udah lama banget ini aku nggak pernah coba. Aku dulu pas ada durian terakhir itu dibukain kakakku guys, kan aku buka sendiri. Ih, kali. Udah nggak sabar loh saya loh. Awas. Masih kepala apa loh? Sakit sekali. Ini guys harus bersabar. Ini kita bentol-bentol loh. Awas nanti gelap. Mau toh. Aduh, susah ya. Wanginya. Buka. Tidak kelihatan. Ini baru panen. Kalian kalau mau lihat videonya itu dipanen aku berkebun di kebunku, silakan lihat video di akunnya mamaku. Ya. Kalian pasti tahu lah nama akunnya mamaku.